Korkak dosun. Cüsü maşı uzak ötkü diktesi. Çoğuyum. Cansız cansın da küçük de adam. Ülgüremiz bus bus. Korkan mı? Keçe görüşü yukta batırma. Sit bastırıp kalan okur. Yok buş. Onu da iner sahip buş. Korkan mı? İşte şaş sal bir. Bugün keşke ne isteyemiz kulp paramıza. Oy koy olacak da. Şın cıpırdın. Bayağı jüret. Bıçak da alıp kalıp jürsek de ağır. Barmayın mı? Cüsü gör. Tam açıpsak. İtin bayla oturma. Yok ol. Sistemit. Ustap dur. Artından gürüm. Прикин, еліміздегі сыбайлас жемқорлықтағы жауапкершіліктің үлесі бар ғой. Сол тек қана шенеуніктерге тиесілі емес екен. Ана халықтың арасынан шыққан азаматтардың өздеріне тиесілі дейді ғой. Брат, саясат айтпай қойшы. Үйге біреулер кеп тұрса сосын тағы. Осы нормальный зат айтып отырмын ғой, досым. Қорқам просто ондай. Кесе қол күрес дейді, досым. Қойшы, брат, андай видеолар көп көргенмін ғой, бейтіп. Не істеп жатады да, пах деп мына жер сынып кетеді. Сосын жүремін андай айтып. Бұл одан емес, досым. Сонда да.